Guna ngaloken Kata Dibata wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kesangapen kemalemen ate e inanami kami i bas Kam nari. I bas paksa enda, ate kami tole merenungken KataNdu, sampati dage kami, gelah e jadi asam kami i bas dahiken tep-tep dahin kami. Bujur Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus, ialoken kami KataNdu e. Amin. Senina dingen turang, si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas Masmur 36 ayat 9, bagenda Kata Dibata. Besur kami man pangan si isikapkenndu riba-iba. Iberekenndu kami minem i bas lau belinndu si malem. Terjeng jenda katana. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas tahun enda ibabai kita erbagesna nandai Dibata. Perenungen i bas benaken renungen enda ibabai kita, ise kin Dibata e i bas kegeluhenta. Penungkunen enda babai kita erbagesna rukur. Kai saja perbahanen Dibata si enggo sinanami kita sedekah enda. E makana semalna kal kalak si ngejapken mbelin kal ngaruh sekalak jelma man bana, mpeturah sikap mehamat, mpeturah sikap hormat man kalak e. Umpamana, adi kunanami, uga belinna ngaruhndu man bangku, tupung jumpa aku ras kam, tentuna mehamat aku. Meriah ukurku, malem ateku jumpa ras kam. E makana arah si e, perenungenta, kai saja kin enggo ngaruh Dibata e man banta? Kai saja enggo ngaruh Dibata e si kugejapken? Arah pemasmur si jadi renungenta wari enda, nuriken kerna kiniulin Dibata. Erbage dampar ituriken pemasmur kerna perbahanen Dibata. Adi sioge sope ayat enda, ituriken maka Dibata e setia, benar, bujur, perkeleng, si engkawali kegeluhen. La terjeng e. Adi sinen secara khusus i bas ogenta enda ndai, ituriken pemasmur perbahanen Dibata nandangi geluhna. Lit piga-piga ikataken pemasmur i jenda, makana renina si pemena, Dibata e erbahanca ia besur man pangan si isikapken Dibata. Alu kata si enda, siidah maka bagi pemasmur, Dibata e si nikapken panganna. Pangan itu kebutuhan pokok yang utama dalam hidup, primer. Kai si perluken kal pemasmur bas geluhna, Tuhan si nikapkenca. E makana, adi nulih kita ku bas kitab Matius, ituriken i je, ola aru atendu, ola mbiar kam kerna pangan, kerna inemen, si pagi ipanndu ntah ipakeken. Sendalanen dengan pemasmur. Pemasmur ngejapken Dibata nikapkenca maka lanai aru atena. Tetap ukurna i bas erdibataken Dibata e, i bas muji, pemuliaken Dibata e, tetap ukurna. Janah ketetapen ukur enda mbelin kal ngaruhna i bas ia muji Dibata. La terjeng nikapken pangan, tapi iakui pemasmur seh besur. Seh besur. Semalna senina dingen turang kalak besur lanai merincuh pangan si deban. Kalak si enggo besur lanai ndarami pangan si deban. Bagem kepuasen pemasmur i bas ia nandai Dibata. Nah, e erbahanca pemasmur lanai ku dibata-dibata si deban. Ngatakenca i bas paksa enda, i bas paksa tenengta, ntah pe i bas renungenta enda. Allah itu adalah Allah yang mencukupkan. Erbahanca tuhu-tuhu kita kenyang i bas kegeluhen, lanai si darami penampat pengaruh dibata si deban, seh riba-iba sampur pemere Dibata e man banta. Tupung minem ibabaina kita ku lau si mbelin si malem. E makana kuh kal kita bas Dibata e. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si dalani kegeluhenta enda. Tentuna, kai si erbahanca besur kita, e me jadi gegehta. Bagem i bas kita ndalani kegeluhenta. Mari kita berjalan bersama Tuhan, si dalani tahun 2026 enda. Melala si langa siantusi, melala banci tawaren man banta. Tapi tawaren doni enda la banci erbahanca kita besur. Hanya Tuhan yang membuat kita kenyang seutuhna. Ngasup kita menikmati setiap berkat Tuhan e lit bas Tuhan. E makana, tetaplah erdalan ras Tuhan, nanami Dibata e, idah uga perbahanen Dibata e bas kegeluhenta, segelah kita pe tetap ukurta erdalan ras Ia. Terpuji, termulia gelar Dibata, Tuhan si masu-masu ras kita. Bujur Tuhan, malem kal tendi kami, seh besur kal kami bandu, i bas kami ngenanami kiniulinndu. E makana tetap ukur kami erdalan ras Kam, tetap ukur kami nembah Kam, sebab bas Kam sampur seh riba-iba pasu-pasundu man kami. Bujur Bapa, bujur Tuhan, sampati kami nggelem katandu enda, gelah arah si e pe tetap malem ate kami. Terpuji termulia Kam i bas gelar Tuhan Jesus, ertoto kami. Amin. Mejuah-juah man banta.